takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubweretseraninso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? Kung'alula mopanda mantha pa chisande, kuwalankhulira Amalawi, kunena zinthu mwachilungamo osaopa wina aliyense. Ndipo ine sindimaopa konse chifukwa amene ndimamuopa ndi Mulungu. Choncho wina osanditengera ine kontoso kuti kapena timacheza timaziwana, ine ndimangong'alula bola chilungamocho chikafike. Amanena kuti wandisokosera nkulinga utamva. Leronso ndabwera ndi nkhani zikulu zimene Amalawi ena simukuziziwa, zimene zina ndizomvetsa chisoni, zina zonenera kuti inu Amalawi muziziwe ndipo muziteteze nonse. Komanso nkhani ina imene titi tiyendererero ndi mmene tiunikira mmene kampeni ikuyendera pamene masiku adakasendezabe kupita pa 16 September. Lero monga mmene ndanenera ndili ndi nkhani zikulu, koma mwina ndisanafike kumeneko nangofuna ndipereke moni kwa azipani wonse kuti kodi kampeni ikuyenda bwanji. Koma ndiyetu kuli chapwa cha gondola, kuli kuthamangisa magalimoto kumadabwa kuti kodi abale kodi imasa ndi kampeni nanga iyi kapena ndi mpikisano wa magalimoto. A DPP, a UTM, a PP komanso aodya zake alibe mulandu. Mwamupanikizatu chakweratu, simukumpasatu mpata ngati presidentitu, andi anthu mukuwatenga ambiri kusiyana ndi iyeyo, mukumulakwiratu nzanu. Mukanakhala ndi ulemutu. Andi mwinaso inu a DPP ndikupempheni muli ni mwano kwambiri, chonde mbweze mtsogoleri wanu abwerere ku Page House. Akomola anthu osalakwatu, chonde amene mukuyendesa kampeni ya Peter Mutharika, amene muli kunzuzu, chonde munthu amene ipobwerera asapangisenso misonkhano iyayi. Mukomola anthu osalakwa chifukwa anthu tuapengatu kupita pa venue iyi akuti ayi musapange, kupita ku Grand Palace Hotel kuti tifuna tipangeko zinthu ati ncholinga kuti ati Peter achokeko, kupita ku Katoto kukabukanso nawo cholinga a DPP alephere misonkhano. Ena mapropaganda nkati. Koma Chakwera amene akanakhala kuti ali ndi ma advisors yeni Chakwera akanalangizidwa kuti akulu apa zikuoneka kuti ng'ombe zayang'ana ku dazipolo, zinthu zativuta. Chifukwa iniyo ngati muli ndi plani yeni plani yanu ndi yobera koma zinthu zakuvutani. Ichi ndiye chilungamo chake. President amene who has failed miserably, amene kwa zakazi walephera kuchita reshuffle cabinet, kumangu asiya anthu pa position yomweyo kuyambira chaka choyamba 2020 pakana pano osachita reshuffle. Olo minister atachita performance yake ili puwa motani, ndithu amasankha anthu pachibale ndiye ndi uyu wayaluka iti. Andi anthu mukaona ngati kaya chifukwa chokuti ati Chakwera kwawo ndi ku Central Region. Ku Central Region konko ndi kumene ati amuyaluse, mumaona ngati 3 million plus munalembesa ijandi yanu. Imene jandi yogawana, anthu akufuna yote, akufuna fetereza, akufuna anthu chimanga, anthu akufuna business abwino. Koma you have failed miserably, ndipo zinthu ndezi kuvutani kopsa. Choncho mbathamanga ndi magalimoto kumathamanga ngati ndi anjaho, kumakhala ngati kuli mpikisano wa magalimoto. Chalakwe kampeni anakoza wene kumachita kwachonderera anthu, kumagwadira mafumu chonde ndivotere nine Chakwera. Koma zakuvuta ndikopya ukamayang'ana madebate, ndipo ino anaizi ndina ndoyipa kwambiri. Madebate amene amapangisidwa madera osiyana ma MP a MCP kumangokuwizidwa chikangawa. Peter Mutharika chikoka chimenechi kodi ndi mankhwala chani kapena chikoka chimenechi ndi mawu a Mulungu kapena chani?
aojazaji anthu amene wamukwatenga kuti inu mayi Joyce Banda anthu wamukwatenga kuti adaliso kabambi anthu mukwatenga kuti aneni azikhala ndi anthu ochuluka kwambiri ndi uchama chedwa chakwera koma ngati ali ndi anthu ochuluka akumachita kuyenda nawo m'maatikitu magalimoto malole anachosa pakali pano pa manamba plate ya magalimoto aboma even ya polisi ena kumanyamula anthu ulendo nawo kukapeni koma akulu wajaditoliro chonde kampeni team ya ujeni Peter Mutharika chonde mbwezereni munthu ku state ya ujeni ku Page House akomola anthu apanthu lero nkhani yathu yoyamba ikupita ku Ministry of Labor kumene kuti ufuna tichite ripoti za mchitidwe umene anthu ena amwenye ena akupanga kumasekera anthu ogwira ntchito pakati pa usiku ndikuwakhomera maloko 6 ndikumagwira ntchito mkatimo akangodya chamma 8 okoloko kuwasekera ndikuzasegulira so 6 koloko kapena 8 koloko mamawa ni mchitidwe woyipa kwambiri umene siku lina uzaphese anthu ochuluka tiyerekeze kuti deralo kapena kampani yagwidwa ni moto and one of the companies ndi yaku Blantyre pafupi ndi Times TV imene imapanga makope a Bantire anthu kumene kwa kuzunzika kopya even oloku adyesa nsima ufa wache ovunda ora ukhawoka andi akangophika nsima ya mitanda 8 ndiye kuti akutengedwa kumenyedwa amalawi kuzunzidwa muziko lawo choncho amwenye a Bantire amene amapanga makope akumasekera anthu ogwira ntchito pakati pa usiku ati kuopa kuti aba makope koma ino mmene ziko lililili munthu ungabe kope uzikapanga nalo chani chitidwe umene winiyo a minister a labor munayenera kuti muunikepo kwambiri chifukwa siku lina izi tikunenazi tizakhala nsinje wati nkanena kumanena kuti wamisala uja anatiuzapo koma ife sitinamumvere lero ndizi anthu afa ochuluka andisi kampani yokha iti ya Bentley kuli makampani ena kunzuzu makampani ena kulilongwe ena kuzomba ena opanga mabuledi amene amasekera anthu awo akuzipanga buledi koma atawasekera ati kuopa kuti aziba bulediyo iyi ni nkhani yokunena kuti a minister adimba aleba mwinaeni ya muitenge seriously nkhani ina imene tikufuna kukambirana lero ndiyo khuzana yopita ku Ministry of Agriculture komanso Ministry of Health mwina a Ministry of Health ndi amene mwina angathamange koma paja ku Agriculture tili ndi minister ofoira kwambiri ofasa kwambiri amene ali nzawo bambo aje anzawo bambo aje anali nzawo wachakwera kungomusankhira kuti iyeyo ndi mwana amene amulera nyumba mwawo ku South Africa Minister wa Agriculture who is not on top of the affairs amangogona basi kuli mchitidwe wina wa makampani amene amaweta nkhuku makampani oweta nkhuku muno Malawi ndiye kutapa kutaya ena ali ku Blantyre ena ali ku Balaka ena ali ku Nzuzu ena ali ku Lilongwe mmene momwe akamagulisa nkhuku zawo nkhuku zija zimapeza kuti chifukwa cha matenda zafa ndipo akumatenga nkhuku zija ena mkatikati momo ndikumagulisa anthu ophika kanyenya ndipo anthu akuzidyerajera mu 23 mundirandemu mwasafaraomu kuzolozolo kunzuzu munzuzu site muzomba mmangochi mbalaka mwanthu akuzidyerajera nkhuku zokufa zokhala ni matenda uwu ni mchitidwe oyipa kwambiri andi inu anthu amene mmakonda kumwamowa muzisamala kwambiri ndi zimene mmadya mmimowamu chifukwa aliko Amalawi ena oyipa mitima amafika size yogwira galujayo ndikukagula 2 kg ya mbuzi galuja kumusendasenda nyama yajeja ndikusakaniza ndi ya mbuzi ndikumaocha kanyenya inu kumaona ngati mukudya mbuzi koma mukudya agalu uwu ni chitidwe oyipa kwambiri so ena akumafika size yomakatola nkhuku zija kuntaya ndikumakazi kuphatikiza ndi za moyo kumaoneka ngati akugulisa makamaka ku area 23 kuli nyamata wina amene amanamizira ngati wagula nkhuku za white zija koma zinazo ali nazo nyumba zokufa zokha basi ndikumazulo ndikuzikuzula ndikuziwocha kanyenya ndikumagulisa mabala aku area 23 ku Lilongwe izi zikuchitika ngakhale ku Ndirande ku Machinjiri zikuchitika mu Zomba zikuchitika madera osiyana
tikuyenera kuti amalawi tizisamala osamangodya zina zilizonse. And the Minister of Agriculture amene mmayang'anira za zinyama zosiyanasiyana, ziweto zosiyanasiyana, komanso a Minister of Health munayenera kutengapo action pa zimene zikuchitikazi, chifukwa umenewu ndi kuyika moyo wa anthu pachiswe. Umenewu ndi mkhalidwe wachabe, khalidwe woyipa kwambiri umene eventually ukhoza kuzapha dziko lonse. And panayenera kuti pakhale mechanism yokuti inuyo ma ministry awiri mugwirizane, mwachite regulate amene oweta nkhuku asamangotenga nkhuku zikumakataya kuntaya. Anayenera apeze njira yommene amapangira ngati kuchipatala kuja zinthu zonse zoyipa ndi kumakaziwotcha, kumaziwotcha zinthu zimene chimodzimodzinso nkhuku izizi anayeneranso kumaziwotcha. Nkhani yanga yomaliza lero pachisande ni nkhanza zimene apolisi akuwachitira anthu m'masero osiyanasiyana. Inutu kunja kunotu anthu amanena kuti ati ukapolo unatha, ukapolo tusunathe. Masero apolisi osiyanasiyana akuzunza anthu amene ali oganiziridwa milandu, kumachita kuwamenya, kumachita kuwapanga nkhanza, osawauza kuti apite akakoze, kapena aonane ndi abale awo, kapena adye ayi. Even bero yomweyi chimangokhala chija cholemba pakhoma kuti bero ndi yaulere, koma mabero anthu akulipira kuti m'bale wawo atuluke. Milandu ache kuiona, milandu yopanda ntchito ngati iyoyo, anthu angokangana kwawoko pasongonena kuti uyuyu amanditukwana, nthawi yomweyo wa polisi akummanga. Mchitidwe umene wozunza anthu amene ali oganiziridwa wachuluka kwambiri pa Tcholo police station. Kwabwera anyamata ena kuchokera ku ntchito za amene ku sukulu iya yatumizidwa malinga ndi kampeni zisankho zikubwerazi. Apolisi apa Tcholo akuzunza anthu kopsa, kumenya anthu oganiziridwa, kuwatukwana za msalu, za mkabudula, kuwatchulira mayina makolo wawo. Si bwino kwambiri, ndipo uthenga umene ukuyeneranso upite kwa inuyo auchene akuluakulu aku polisi ku area sate. Pamene mwatang'anidwa ndi kuyang'anira zisankho, mwatang'anidwa kuti mubere zisankho, muziwe kunena kuti anyamata anu a polisi akuzunza anthu m'masero mosiyanasiyana, pakana ena kumawuza kuti ngati ukufuna kutuluka upereke ndalama. Munthu wina anammanga kurumphi uku ati pomuganizira kuti galimoto ache imanyamula anthu za human trafficking, koma munthu amapita kukatenga galimoto ache ku Tanzania, ali galimoto imene waicho sadala manamba plate, ndiye kuti umapanga za human trafficking. Akumuza ngati ukufuna kuti tikutuluse ukuyenera upereke ijaima choda 500,000. Ni chitidwe oyipa kwambiri. And apolisi waso panepena pake department ya traffic yaonjeza kwambiri. Every kilometer akumayima kukumana nawo ngati pano pasogolopo kukakumana nawo. Kodi inu muli pa fundraising? And pali malo ena amene ndi hotspot mzinda wa Lilongwe pa Bingu Stadium, pamene pamachita kulawirira bolo free koloko AM. Mamondarista akuzunzika koopsa m'Malawi munomo chifukwa cha anthu a traffic. Inde it is important kumaona magalimoto mene kuti ali roadworthy, chifukwa cha magalimoto ena sali roadworthy. Zina ndizi zimapemphedwa kunkhota-kota kunena kuti masiyenda ati azinyamula anthu 10 chifukwa chakuti ni nthawi ya kampeni. Akuluakulu moyo ndi wofunika kwambiri, choncho a traffic so nawo aonjeza koopsa a traffic kubera anthu makobiri pamalo pokuti palibepo kuti apapa ndi pa speed trap akumayima pompo ndi kumagwira anthu kumachita kashi, ndipo apolisi akulemera koopsa. Kumapena muziyamvesa soto a traffic wande apolisiwa masale awo ndi ochepa, anthu awamangounjikidwa m'malole wamakamaka mmene akuyendera uchakwerayi kumangu pakale panopo tikunena pano apolisi ayimakale free koloko AM ayimakale musewu ndi cholinga kuti m'bale wawoyo aduse. Akuzunzika kwambiri, sope zina zinde ni nkhaza kumapena muziyamvesa, koma ena amaonjeza kwambiri kuonjeza. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.